Ido tu hatta na tu maun na berni di pengumuman silatus nama tetar bazal do ibana di hau inosila na tuet tu banua toru dung di tanum na mula mangulu di hari paturuho nama naik tu suruku lau undur siam di depata Jehovah amanai pargogo na suatu kusanya disima ibana pai mamulak so tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au korsea ditodi porbadia jalarong sada huria nabadia huria hatopanela Kristen akka nabadia do diasesani dosa do diatai nama do mula mangulu so dagni halak naum mate do yang luan nasora suga amin. Tapi gema edde puji-pujian sian kor marturia.
kabigema tikting namasa di bagasan samingguan. Tes. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu reminiscer 10 Maret 2025. Topik minggu Paida-ida hinadengan ni Jehovah. Naperjolo pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Huriatta di Bagasa Saminggon ima naperjolo di hari Kamis tanggal 20 Maret 2025 di wilayah Sada. Di bagas ni keluarga besar Nainggolan sekaligus penghiburan kepada keluarga Nyonya Simangunsong, Dr. Anda Rosinta Meyana Boru Nainggolan. Pukul 19.30 WIB Maringanan di RSG. 2 Kamis 20 Maret 2025 di wilayah Opat. Di bagas ni keluarga Situa Peido Charles Konrad Immanuel Siahan SEMM Inang Katrina Sri Pista Boru Limbong. 2 Dr. Andus Lopinton Hutapea Inang Situa Romal Boru Sihite SKM. Tolu Osman Butar-Butar Inang Situa Yanti Rosalina Boru Silaen. Masuk pukul 10.30 WIB Maringanan di Komplek Batan E7 Rawabambu Jakarta Selatan. Patuluhon Kamis 20 Maret 2025 di wilayah Sapulu Sada. Di bagas ni keluarga Nyonya Panjaitan Inang Situa Dr. Anda Priska Berdelina Boru Hutapea SPD. 2 keluarga Situa John Flores Panjaitan Inang Yuliana Boru Sinaga. Masuk pukul 10.30 WIB Maringanan di Jalan Kebagusan Tolu nomor 47 RT Tolu RW Onom Kebagusan Pasar Minggu Jakarta Selatan. 02 Launching dohot pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Resort Pasar Minggu tahun 2025. A. Di hari Minggu Sedarion 10 Maret 2025 di permingguan pukul 10.00 WIB Patupaon ni Huriatta do Ima launching dohot pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Resort Pasar Minggu tahun 2025. B. Duksidung permingguan pukul 10 WIB Patupaon ni panitia do Ima rapat perdana namaringanan di ruang serbaguna. Pinangido tusude panitia asaroma dohoti rapoti tiktingomma songon nagabe undangan. 03 ulang tahun ke-54 HKBP Resort Pasar Minggu. A. Ibadah ucapan syukur ulang tahun ke-54 ton HKBP Resort Pasar Minggu naing di Patupa di hari Minggu 23 Maret 2025 masuk pukul 30 WIB. Namar kor holan kor perhalado dohot keluarga. Di Patupa Huria tado tolu hali permingguan di hari Minggu 23 Maret 2025 ima di pukul 7.00 WIB pukul 30 WIB dohot pukul 10.00 WIB. B. Duksidung Jamita Tapatupa do ima napapungu persembahan ucapan syukur di hari ulang tahun ni Huriatta Tujolo. Tapasahap masian ias jala las ni rohata. C. Di permingguan pukul 30 WIB napasahaton hatani tuhatta marhite jamita ima opui eporus pendeta Dr. Victor Tinambunan MST.
Jalana liturgis ima Preses Distrik Walu DKI Jakarta amang pendeta Oloan Nainggolan STH. D. Di perminggu ini dipatupa do acara namangulosi sian opui eporus pendeta Dr. Victor Tinambunan MST tuaka ruas ni huriata nama rumur 70 tahun Tugijang. Duksidung acara pemberian kue ulang tahun. Aka utusan nama jalo kue ulang tahun ima sada eporus 2 Preses Distrik Walu, 3 Ketua Konferensi Perempuan HKBP, 4 Pendeta HKBP Pasar Minggu, 5 Ketua Parartaon HKBP Resort Pasar Minggu, 6 Perwakilan Situa Wilayah, 7 Sintua Pensiun, 8 Perwakilan Dewan-Dewan, sia mewakili Panitia Pembangunan, 10 mewakili pimpinan jemaat sebelum resort, 10 sada mewakili jemaat tertua ama dan ina, 12 utusan perwakilan 2 orang jemaat setiap wilayah, 10 tolu perwakilan kategorial. Gor-gor ni ruas sian wilayah sada sahatu wilayah 10 pitu nama jalo ulos Boy Mata Ida dohot tajaha di buku warta jemaat. G. Panitia papunguhon dana laho tu acara ulang tahun huriata dana Boy Ma ditransfer tu rekening panitia. J. Laho tu aka haperluan persiapan dohot JR panitia HUT 54 tahun ruang ibadah di tanggal 21 Maret saat tu tanggal 22 Maret di pangido panitia asa unang adong jolo nama make. H. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. 04 Update pendataan ulang database jumlah jemaat Manang Ruas. 04 sada Merperdomuat tu pembahasan update pendataan ulang database jumlah ruas sian wilayah sada sahat tu 10 pitu naung dipatupa na di hari Minggu 23 Februari 2025 nani dohotan ni padita dohot situa salon situa songon hasil ni pembahasan ni ima laporan sian situa wilayah adong piga-piga jemaat ni huriata nasoboi be ni hubungan manang berkomunikasi jaladang binoto keberadaanna sialani pinabotohon tusude ruas nama boto keberadaan nomor telepon manang alamat rumah nasida asaboi mahita berkomunikasi jala di info matu situa wilayah Gor-gor ni ruasi Boy Mata Ida di warta jemaat ni huriata. 042 Pinangido tu sude ruas sian wilayah sada sahat tu 10 pitu asa mengupdate data per keluarga ima alamat rumah, tanggal lahir, baptis, sidi, nikah, profesi manang pekerjaan, nomor telepon, HP, laho siap deton tu database ni huriata. Update data perkeluarga Boy Ma di pasahat tu situa wilayah. 05 Laporan Badan Audit Huria 31 Desember 2024. Laporan Badan Audit Huria per 31 Desember 2024 Boy Mata Ida jala tajaha di warta jemaat ni huriata. 06 Tona Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maulea tema di Tuhatta ala denggaddo merdalan ima Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na dipatupa di hari Senin dohot Selasa tanggal 3 dohot 4 Maret 2025 di permingguota sedarion Minggu 10 Maret 2025 duk siduk tiktingon
Tabigema tona sinode distrik di permingguan pukul 7, pukul 10 dohot pukul 10 alu wib. 07 acara penghiburan manang pangapulion. Huria naing patupahon acara pangapulion tu keluarga si tua martua hasudungan Panjaitan SH Inang Oslinda Nurhayati Borusitorus. Disiala permoding ni natoras na hinaholongan nasida. Di Patupa di hari Rabu 10 Maret 2025 duksidung sermon parhalado. Pinangido tusude parhalado doh keluarga. Asaro madohoti acara pangapulioni. 08 dewan-dewan. 08 sada dewan koinonia. 08 sada-sada seksi sekolah minggu. Marpertemuan perheheon sekolah minggu tahun 2025 di hari Minggu sedarion. Minggu 10 Maret 2025 di Patupado ima kegiatan lomba fashion show dohot lomba vokal grup keluarga mulai pukul 8.30 WIB saat tunasidung namaringanan di RSG 08 sada 2 seksi parupuan. Seksi parupuan naing patupahon PHD parupuan songon nagabe tuan rumah ima punguan kor kantate domina ima di hari tanggal Jumat 21 Maret 2025 pukul 10.30 WIB saat tuna selesai. Inganan ruang serbaguna RSG. Duksidung ibadah PHD diuduti ma muse kegiatan A. Penyuluhan kanker dohot tumor oleh Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia YPKI. B. Latihan gabungan kor bersama parupuan wilayah sada sahatu wilayah 10 Pinangido tusude ruas parupuan asaro madohodi tiktingoma nasongon gabe undangan. Hobartusi di bagasan mingguon masohok ma PHD ina Maranata, ina Hanna, ina Kamis, ina Gloria, ina Kantate Domina. 08 sada tolu gotong royong pembersihan lingkungan gereja. Seksi ama dohot seksi parupuan naik patupahon gotong royong pembersihan lingkungan gereja ima naing di Patupa di hari tanggal Sabtu 22 Maret 2025 pukul 8.00 WIB. Pinangido tu ruas ama dohot parupuan sian wilayah sada sahatu 10 asaro madohoti ulauni tiktingoma songon nagabe undangan. 08 Dewan Marturia. 08 sada seksi sending. Sada seksi sending naik patupahon permingguan di bagas ni ruas ni huriata na di bagasan persahiton ima keluarga Nyonya Panjaitan Inang Sintua Dr. Anda Priska B. Boru Hutapea SPD na niuluhon ni Amang Pendeta Inang Pendeta Herlina Boru Siregar STH di Patupa di hari tanggal Minggu 10 Maret 2025 pukul 10 WIB. Inganan Jalan Kebagusan Tolu nomor 47 RT Tolu RW 6 Kebagusan Pasar Minggu Jakarta Selatan. Pinangido tusude ruas wilayah 10 sada asaro madohoti parmingguoni. 2 seksi sending Marturia naing patupahon ima bakti sosial marhite na mabagi makanan berbuka puasa di Joloni gerejata gudangna 250 kotak makanan nanaing di Patupa di hari tanggal Rabu 10 Maret 2025 pukul 10.00 WIB saat tuna selesai. Tatangnya koma asadenggan mardalan ulauni. Tolu Persekutuan Baca Alkitab PBA. Seksi sending naing membentuk Persekutuan Baca Alkitab atau PBA nomor tujuan asa sude ruas ni HKBP Pasar Minggu Boy Majaha Bibel sian sada Musa sada sahatu pangukapon.
Setiap peserta akan membaca 2 pasal setiap hari dohop mabahen tanggapan di WA Group. Tanggapan boima di surat manang dipoto jala dilampirkan di WA Group. Dungo 4 bulan berdalan di patupama pertemuan kelompok PBA laho membahas rap dohot padita secara langsung taringot tusude aka suku-sukun. Songon nara hubung kelompok PBA ima inang pendeta Rapina Boru Habiahan STH pendaftaran boima menghubungi Nyonya Situa Ido Huta Barat Sandra Boru Sidabutar dohot amang Sintua Nixon Sidabutar 0822 seksi musik open recruitment seksi musik patupahon open recruitment laho mengisi posisi ima sada pemain alat musik tiup, saksofon, trompet dan lain-lain. 2 organis, keyboard, dohot, pianis. 3 pemain alat musik tradisional, taganing sulim. 4 song leader. 5 worship leader, ibadah khusus. Tua karuas na berminat boima menghubungi seksi musik ima sada Daniel Tampubolon, Ezekiel Gultom, Irene Simatupang. Kosong walutolu Dewan Diakonia, seksi pendidikan, penerimaan peserta didik baru. Taman Kanak-kanak TK Terangkasi menerima peserta didik baru tahun ajaran 2025-2026. Tu jenjang kelompok bermain umur tolu 1-4 tahun. Taman Kanak-kanak TKA umur 4 sampai 5 tahun. Dohot TKB umur 5-6 tahun. Tuaka jemaat nanaing mendaftarhon yanakonna boima menghubungi Kepala Sekolah TK Terang Ruth Agustina Boru Pasaribu, Nyonya Pangaribuan Amelia Boru Sinaga manang na langsung roh mendaftar tu ruang Kepala Sekolah di hari kerja pukul 8 pukul 10 sada 00 WIB 0 sia ruas Naim Baru. Mulai sadarion Minggu 10 Maret 2025 nunga dijalo gabe ruas ni huriata ima keluarga Hans Gracia Anderson Margandatua Sihombing Ria Kori Lestari Boru Saragi. Alamat Jalan Pendidikan nomor 10 Sada A RT 6 RW 7 Cilandak Barat Kecamatan Cilandak Jakarta Selatan. Masuk wilayah 12. Nomor registrasi jemaat Sada 2 Sia Walusia. Pida sian anggota jemaat HKBP Pergamos Resort Batu Aji Lama Batam Distrik 20 Kepulauan Riau. 10 ruas ni huriata namarulang tahun. Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun Matu Hamuna saluhut ruas namarulang tahun Hatutubu dohot namarulang tahun Parsaripeon. Mamukka siat tanggal 10 Maret satu tanggal 22 Maret 2025. Goar-goar namarulang tahun Boima Taida di buku warta jemaat. Hatani dibata nagabe ujahan nilas nirohatai dienet dosian sada Korintus sada ayat 5. Ainang gabe mamora do hamu di bagasan ibana disaluhu nai disadok hatai nang disude pangatusion 10 sada ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan dohot akka namar sahid manahun. Dohonon namima saya di pasu-pasu tu hattaima sude pangobation na di jalom muna tibu malum parsahitoni. Tatangnya ko manasida asa tibu malum sian parsahiton
daftar goar-goar nama di bagasan persahiton boy mata ida jala tajaha di buku warta jemaat. Tikting naso jinahon dohot parhebengon ni huriata boy mata jaha di tikting naung di parade huriata songanima tikting dihita di bagasan saminggon. Nuaing hujahaima tona sinode distrik HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton nahinaholongan sude ruas ni huria HKBP distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort di inganan nabe. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran ni todi perbadia ma namadongani hamu saluhutna. Marhite mauleate ma tadok tu debata alani asi ni rohana namadongani jalama masu-masu huriana diragam ni akka ulau ni huria. Gudang namaol di bolus huriana ditikki nasalpu alai hoddo asi ni rohani debata mangaramoti huriana. Holan alani asido tolong ni rohana do boy tarpatupa HKBP distrik Walu DKI Jakarta sinode distrik na dipatupa di hari Senin 1 hari Selasa tanggal 1 tanggal 4 Maret 2025 maringanan di Bogor. Dibuhai do rapoti marhite parteangyangan dohot ulaun nabadia na manaruhon sude sinodestan asa di bagasan pos niroha dohot hauduhon tu debata. Ni dohotan ni 212 halak peserta jalan na niuluhon ni Pareses HKBP distrik Walu DKI Jakarta Pendeta Oloan Nainggolan STH. Mardala do sinode distriki di bagasan sada niroha na sinodangan ni tema berubahlah oleh pembaruan budimu Roma 12 ayat 2b dan subtema HKBP membarui janji karakter, kultur dan kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Marhite tema dohot subtemaon di jauh do sude ruas ni sinode distrik dohot ruas ni HKBP lumobi na adong di distrik Walu DKI Jakarta on. Lahu pai baru diri dohot badan hasetiaon mangulahon pajawon ni debata tu huriana HKBP asagabe pasu-pasu tu portibion. Di bagasan roha naukap do ruas ni sinode majalo laporan pelayanan Pareses do laporan badan audit. Jala dihatai do taringot tu rencana strategis Renstra HKBP distrik Walu DKI Jakarta dohot manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2025. Takas do dihatai taringot tu orientasi pakubasion ni huriata di tahun 2025. Ima orientasi pakubasion tahun transformasi HKBP. Disakapi patupa seminar pelatihan leadership, pelatihan database dohot penyeragaman laporan keuangan. Nah nihubasan ni Panitia Transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Domutusi sinode distrik manosohon asaganup huria doho resort takas patupahon ulaun hobartu panduan ulaun HKBP di tahun transformasi HKBP. Sudena akanaung diputuson manang ditotopon di sinode distrikon di pasada do di daftar haputusan program dohot anggaran kerja
di tahun 2025 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jala disagihot tu ganup huria duk sidong dirumuson tim perumus. Di pargogoy de batama hita saluhuna akan aposona nang ruas ni huria laho patupahon aka pakobasion di huria. Jala manoktong mahita manangyakon asa ditupahi di bata nasa narikot di distrikta. Di paujung do rapoti marhide pertangyangan laho pataruhon sinodestan mulak tuinganan pakubasion na laos manangyakon sadok ruas ni huria di distrikta. Terlumobi ruas ni huria na mengadopi aek magudang manang banjir. Alani cuaca na ekstrim. Marhition sinosohon asa ganup huria rade patuduhon roha na makilala maradopon ruas ni huria na mengadopi banjir. Huhut laos tapatu patuduhon ma persaoran na dinggat tu aka dongan na humaliang di bulan Ramadanon. Mengingat anggiat las jala sonang rohani dongata marnida hita. Songanima pinasahat tona ni Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Saya dipergugui jala di patau di batama huriana laho pasauton tahina bahen sangap di guarna gabe pasu-pasu tuha portion tuhama nama masu-masu hita saluhutna. Amen. Jakarta 4 Maret 2025 tabe mardongan tangiang atas guarni sinode atas guarni sude peserta sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Preses Pendeta Uluan Nainggolan STH. Naing tabigema sosialisasi sian panitia. Shalom. Na hormati kami, amang uluan nami, amang Pendeta Ersiahaan, nang soni amang inang parhala duni huriata, tarlumobi ma di amang inang ruas ni huria HKBP Pasar Minggu. Narapita di bugasa per minggu di bugasa narianon. Nang songoni amang nami na mengikuti secara live di Inganatabe Horas madihita saluhutna. Sonari amang inang tabereng majo taparo ahomma di layar tarsingot tu perjalanan ni huriata.
amanginang nunga tabereng nakining songo dia perjalanan di Huriata sahatu bulan Mareton gonop ma Huriata marumur 54 tahun. Diso kami jongjong sian panitia ulang tahun di Huriata nanaeng tapatupa perayaan di tanggal 20 hari Minggu ima masuk di pukul sia 30. Nama dohoti di acara ulang tahun tanung ngata begini nakining takas di warta di titing nong di pasahat niamata situa ima amang opui eporus pendeta Dr. Victor Tinambunan MST amang preses distrik Walu amang pendeta Oloan Nenggolan STH amang inang di parminggoni di patupa doan non pemotongan kue ulang tahun jala di pasaha do tu ama ina ni Huriata mewakili setiap wilayah 2 halak dukoni diuduti mamuse tu acara mangalian ulos sian Huria tu sude ruas nama rumur 70 tahun tu gijang jala toropna 270 halak harap dorohanami amanginang marahi pasok kita sude roh hita lau mengadopi pesta ulang tahun di Huriata rak marlas ni roh hita di naung marumur Huriata 54 tahun jala madok moliate dohami tu saluhu na hamu amanginang na mendukung perayanon di begasa tangiang dana dukungan ide-ide nang saluhu tahe songo dia na tarbek kamu amanginang di acara on sai marlas ni roha sian torup ni roha do hami siap panitia madok moliate tu hamu saluhu na manginang rap mahita di namarlas ni roha di hari Minggu di tanggal 27 di parmingguon jam sia 30 ma puncak perayaan nai moliate madi hamu saluhu amanginang horas madihita. Tabigima ede puji-pujian sian punguan ina Kamis diuduti dohot punguan Korama HKBP Pasar Minggu.